sige, kamay. Dito sa akin. Sa akin. Sige, mga. Ulo. Tapos ulo. Sige. Mga. Sige, kamay. Sige. Paa mo. Ulit. Kinabahan. Oh, sige. Relax lang kasi. Okay, ready? 1, 2, 3, go. Sige. Ulo, sige. Kamay. Paa. Ulo. Sige. Kamay. Paa. Kamay, paa. Oh. Okay na. Alam. Kabahan ka, no? Okay ka na kanina eh. Isa. Ayoko pa magbangon. Ayaw ba kasi umahon? Sige na, tara. Sige. Oh, relax lang. Exhale. Inhale. Yung yung leeg. Yung leg mo kasi. Tapos hinga ka. Hinga. Tapos yung... Sige, Relax. relax lang. Okay, let's go. Mabidyoan ka lang natin na nagsisingit ka on your own. Go. Oh, relax. Leg mo. Ano nangyari? Ayoko na. Pagod ka na? Ayoko na magkilong siya magana. Ano? Sige na. Okay na. Sige. Hinga. Paa. Sige. Kamay. Sige. Konti. Tama na. Tago na. Good job. Pero kanina, okay ka kanina. Ngayon parang medyo pagod na. Pagod na kasi. Kailangan mo. 2 minutes na lang. 2 minutes na lang. Oh no. 2 minutes na lang. Could you add 1 minute there? To make it 20 minutes, 21 minutes. So the effort Okay, ready. Hindi na maayos. Sige. Hindi ka tutulungan. Sige.